Kardom, kadokave Karbi solangdo arat atum aphan. Leader pu itum aphan akija, itum asar atum. Party party pen asar alamthe aputhak arjudonglo dei. Inut pu lapu kalilang, inut pu lapu kalang. Kalili kalanglang. Rat atum mo kekroi si keklang. 55 aphrang kevang atum ke non ta puji neli longle patta longji lapen ke apo alar asopo ta latum ke transfer longji. Sita ningkan 1951 pen kevang atum aphan ke dak ke Karbi Anglong Autonomous Council neli CEM dotik pen ke latum aphan akimi alongle patta inglong aso atum kali pulote longle patta pipe lapen dim klong pekpe pu ke ningje dak lapen. 1951 November 3 la aphrang kevang atum, lake haladak ke hedi, Bongo Sena ta ave, Bihar Sena ta ave, hadak ke anta. Hadak ke Khilonjia Ohomia anat hadak ke, lapen Adivasi atum, latum aphan ke pime. Non tribal pulo tangte kevang paphrang, kevang paphi pu hisap endam longle. Lapen isi kachini nangji akenangsot dolang, Sixth Schedule area pulo tangte non tribal atum aphan abang ke ilitum indigenous mate Khilonjia mate khei barim pu ilitum hokpon un-e. Jongsi kenangsot pulo tangte ilitum akorte, tribal akorte atum aphan abang si ilitum hokpon unchotji. Labang ke Sixth Schedule alo along aron along ketok tang do. Dak kevang chelang ani abang ke inglong aso kalidet, inglong aso kalidet atum aphan abang ke, nanglitum dak abang ke ingthan lam nangpo, longle patta pilongle, lapen jongsi inut bak aphan jongsi to ako thepo chulong lok pulo tangte, laso se kate sok erchet prung sen itum nangchesongji lake. Itum KSA pensi.